Алайша баршал тарасалем, сіздермен бірген Эдерсон жайындасыр, бүгін біз сіздермен бірге өте қорқынышты, және де бір түрлі шошқа жайлы видеолар қарайтын боламыз. В общем-то, достар, бұл біздер Свинка Пеппа, мүмкін сіздер білетін боларсыз, мүмкін жоқ, бірақ та, достар, бұл мультиктің біздер қорқынышты түрін қарайтын боламыз. Яғни, достар, в общем-то, білмеймін, қорқыныштымы, қорқынышты емес пе, әйтеуір маған әйтеуір лично бұл бір түрлі болып көрініп тұр. Сол үшін де давайте енді біз қарауға тездетіп көшейік. Ал видео басталмас бұрын әрине 200 мың көрерменге жетейік, достар. Сәлем ғана қалды бізге. Және де тез тіркеліп кетіңіздер. Және де лайкнерс басып кетіңіздер и колокольчик батырмас басып кетіңіздер. Көп-көп рахмет. Ал давайте енді біз өзіміздің видеомызға кеттік. А, мына тұр біздерге айтады, внимание, 18+ дейді. Мен 3-ке дейін санай аламын дейді. Ойба, что за звук анау? Мен 3-ке дейін санайын дейді. Так. Өте қорқынышты, бірақ та өте қызықты дейді. Ема, не істейіп жатыр, достар. Бүгін мен сені 3-ке дейін санауға үйретемін дейді. Түн болды. Айбай, что за видео анау? Фу. Лучше представлять, что поешь забавную песню. Ема, достар, что за... О, ноу. Свинка Пеппа не лопит ты саған. Мамасы ему қорқып отыр. Баласы Джордж вообще бір түрлі отыр. Ема, екі бас лопит кейін бұдан не лопит ты. Ай, бой. Давай бірінші песенді бастайық дейді. Ай, бой, не істеп отыр. Попробуй повторить за мной. Ай, бой. Мертна қайтала дейді. Раз. Бір, екі, два, шеш, төрт, три, три, үш. Айбай! Йо-майо! А теперь еще раз. Тада сана дейді. Отлично получается. Сене жақсы шығып атыр дейді. Ойбай, не істеп атыр? Ну, Пеппа, не опыт ты саган, бэн жей вердің го. Два. Три. Үш. Ема. Замечательно. Теперь ты можешь уверенно сказать. Я могу считать до трех. Мейді үш көрсен давай дейді. Ой, бай! Ема, не істеп отыр анаяқты. Бір, екі, үш дейді. Два. Капец, достар. Ай, бай! Капец, күй жоқ, достар. Күй жоқ, что за видео мынау, достар? Вообще, бір түрлі екен, қорқынышты. Давайте кет, келесіне көшейік ал. Так, келесі видео. Ой, бай, что за интро мынау? Так, көрейік ал. Пеппа, қанды түн дейді. Көрейік ал, достар. Ой, бай. Так, басталды, түн кірді, естейін жатыр кенді. Так, ұйықтап жатыр кен, достар, және... Ебай, ана көзін ашып қалды дейсің ғой. Свинка Пеппа. Не істетсің? Ойбай! Ана ұстап алды дейсің ғой. Ема, ана артынан кім келатыр? Ана шошқа келатыр, өлтіргіш. Ема! Ай, бой, что за звуктар, достар? Вообще бір түрлі. Анам бөлмесін ашты. Сосын не істейін деп жатыр екен, достар. Ай, бой. Кто нашыл көтті? Давай, қашындар, қашындар, ей. Қаш, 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 давай, давай, давай. Ой, бай! Алып көтті. Йо-майо. Спекпоның өзі қалды. Ана, папасы ма, әкесі ма, білмеймін, что шейдірті отыр ғой. Тығылып отыр мынауың. Так, не істейді екен енді. Артын келе ма. Ойбай! Ема! Лол! Айбай, что за видео, достар, бұл біздерде. В общем, келесіне көшейік ондай болса. Короче, келесіне. Келесі видео ол біздерде Пеппа зомби дейді, яғни свинка Пеппаның зомби түрі. В общем-то, достар, білмеймін, вообще маған бұл видеолар бір түрлі, вообще қараң көп тұрады негізінде ше. Бірақ ладно, мен сіздер үшін қараймын енді, достар. Окей, қараймыз ал, тұрсамыз. Шыдаймыз, шыдаймыз, психология шыда.
Куригал Дустар не болатынын. Так, ема, қайтын, қайтын түн, қайтын и, ван намай четі. Зомби жәлі дейді, де, мынау? Так, түн бол жадыркен, және де... Олар, как обычно, мультик қара, водыркен, және де... Брю... Анаяқтардан... Ема, достар, не істеп отыр? Брюлер есік соғып отыр. Давай-давай, эй, қарш, давай! Келме-келме! Ой-бай! Все болды, проблема. Проблема наступила. Зомби! Қарш, давай, есік жолпца! О, жоқ! О, жоқ, о, жоқ. Давай, давай, если есть чапчиш, лучше снесётся. Ема. Малария, жиксель трой. Ай, бы, кашнер, кашнер, давай, давай, давай. Пеппа, пеппа. Давай, спасись, Тида. Капец, страшно, страшно. Давай, бомдар! Рашындар! Ай-бай! Әкесін жеп жатыр кен! Ой-бай! Мамасын жеп жатыр! Ой, шап! Давай, Пеппа, қашындар! Мамасыз да не өкетті ма не? Зомби! Он жеп отыр тоже, ема! Қой, үйіне күріндер! Ет жоптандар! Айбы, есік... Есікті соғу атырын оларын. Қой жоқ, қой жоқ, керек... Айбай! Ема, бәрі зомби! Қашында, қашында, қашындар! Жоқ, зомби! Дена, қашылматты, қашып үлгірмеген. Ема, кей жоқ, достар. Страшно, бәрі зомби айналып көтті дейсің ғой. Ой, баяй, не деген видеолар, достар, бұл біздерді. В общем-то, егер сіздерге ұнасай әрине лайктарыңызды басып көтіңіздер, және де біздің арнамыз тіркеліп көтіңіздер, көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғаныңызға. Ал ендеше сіздермен боламын Эндерсон, ал көп-көп рахмет, сау болыңыздар. Бәу!